Selebrasaun Semana Santa, negosiante ambulante sira kontinua hala'o atividade negósiu, maibé nafatin partisipa misa. Semana Santa nu'udar períodu litúrjiku ida ne'ebé hahú husi selebrasaun Domingu Ramus no termina iha Domingu Resurreisaun. Sarani katóliku hotu iha mundu, inklui Timor-Leste, loron tolu ne'e importante tebes, hanesan selebrasaun solene ne'ebé hanaran Tríduo Paskál, hahú husi Kinta-feira Santa, Sesta-feira Santa no Sábadu Aleluia, no durante períodu Semana Santa, Igreja selebra momentu lima importante mak hanesan selebrasaun Domingu Ramus, Jesus tama ba Jerusalém, Kinta-feira Santa, selebrasaun Última Ceia, ka han kalan ikus Jesus ho nia apóstolu sira, Sesta-feira Santa, krusifikasaun Jesus nian iha Kalváriu, ka ema hedi Jesus ba krús iha foho Kalváriu, Sábadu Santu, vitória Jesus hasoru mate, no Domingu Resurreisaun, Jesus nia moris hi'as husi mate. Maske nune'e, negosiante ambulante sira kontinua hala'o negósiu iha dalan ninin, hodi hetan rendimentu atu sustenta nesesidade família nian, maibé bainhira to'o oras misa, negosiante sira-ne'e husik hela sira-nia sasán iha fatin, hodi partisipa misa, hodi rona Maromak nia liafuan husi amu selebrante sira. Sente hanesan be ba misa, hanesan ita dehan be orsida jam hira hanesan ne'e ita ba misa ona. Entaun ami husik hela sasán, ami respeita Maromak ba misa. Tiha ita tuir hanesan sente kontente. Kontente tanba Maromak tinan ida mak ita bá hasoru Maromak ba misa. Tenke ser husik hela folin, ita bá hasoru Maromak ba misa. Tiha puasa. Tuir ida be dehan sesta, puasa. Igreja Katólika nian ne'e ami kontente. Tinan ida mak ita foin puasa dala ida. Iha Semana Santa ne'e ami hanesan be fa'an uitoan, kuandu be atu ba misa ne'e ami ba misa ona. Ami taka para ami ba misa. Ami taka ami ba misa. Tanba ami mós agama ida-ne'e nian ami labele be sesang hosi igreja. Ne'e tanba Semana Santa ne'e ita sente sei triste tanba Jesus mate. Selebrasaun ema hedi Jesus iha krús ne'e hahú iha sékulu 4, no ohin loron sai hanesan loron ida ne'ebé importante tebes iha selebrasaun litúrjiku sira iha Igreja Katólika. Iha Semana Santa ne'e mós sai hanesan selebrasaun boot ida ba kristaun hotu, tanba iha períodu ne'e mak Kristu rasik saran an hodi salva ema tomak. Ekipa kobertura, GMN.